Assalamualaikum. Haadungku warahmatullah. Jaro 12 la ampun atuh jumalah hembut salum haadungku marumpa kampung tanda di balun ampun cukup mulia betelun haadungku bareng pananggoh tanda balunnya haecut pak cukup mulia kadang lepat natalah untuk pacek balun kemarang pemearjang maklum lon tuan haecut bang galam biasa maklum kedilon haetungku mantanglah anu micutek ule belupe ampun tubuh bebadan pae ku pikir haetungku pae melaku karang kae larang haecut bang merubah hanung cemur halamur pati haetungku lahe di gamampong anu tem hala cematiom ampun lahe larimba daripada kudu pacut tidak di kampung lebagat di lun jakuno jak pegaba tumbang halameranjak pace lumbe menuju Tirangata halata duduk pace karang bonala Tirangata halata duduk pacut karang boge Tirangata halata kengkem cucut lem barola tapu gaba aba tapu ga pece aba ajaib subhanallah aba tapu ga sejarah lama mana ajaib le tungku nyomena metan wahai orang kan betata puja tabuh tambe abayo bak angin padi tabuh tamse bak main bine pa bebe ang kosong pace kon angin tempoh
Beang mata ha cut po kon urut lam tika yang bro nung bo sejarah abayo la pace yang got nu timpan jampang ba jampang kadang-kadang singola naso puna dengan pace ai mula lun pupun lun tunturun ha ampun ba tai mula yang pertama pun ba raja nanggo yang nanji tiro raja tua ha pace yang pun ahmad kerajaan dodo di baknyan ha cut bang di tron ke bak tengku linto pobanya ha pace urung mula keramat letat hikmat anu goknyan undep di dunia nyan kelinto banyak ha pace nama tulotan duda di baknyan ha cut bang baru tron bak tengkula cudang deria ha pace urung tua ba uram lidah anu goknyan timo kumala taran basah anu goknyan cut bang tatut antutung Tuhan pelindung anu ampun segala maya tatut tutung tengku ampun tara melahan basah kuasa Allah ha tengkuan tak sangka nyan kedang deria ha pace nama mula telutan dodo di baknyan ha cut bang baru gutron bak tengkula bunuh abah ibu nu abah ha pace anu ulek-lek seneng bit meruduh Betoi mecu wate kerajun tengku la bunuh abah menyogampung mak anu goknyan cut bang dinanggro meruduh menyagampung gampung tengku tidela di barat daya ha cut bang nanggro melabuh Sinan kebang di ledamun di mat kuasa aku mampu halabu ngome pace watela wateng
Balu Halulatun ampun kaela kaemu dama dibaki lati goyo pace bala bata pupun batengku ampun paculun lara jatuhan di Raja Tuhan gemat sabuh kerajaan nangro aman makmulang kuda tunang baru pacur beti mungon barat Bandung rakyat bawa tenyan makmu sejahtera la cerba halaba binte Aduku labang di papun lapung yang raja kun ampun hantu kadakwa la Tuhan turut labu rambat perintah tulut-tulutan Hadujukan hala ganjaran juru bang hana bang dengka menyoyong halayang inong dengku di bola bertupang menyoyong halayang agam curbang di bola alam nyan keh ganjaran gebi dampun nyan keh ganjaran yang gebi letrutan maka rakyat watenya hana bantahan curbang muti romanutia apa duk netrip empun mat kerajaan di bawah dengan laut bang aman sentosa jinolun pegah ubang mutua jinolun pegah bak Bandung cedera raja tuha bang jinolun putrang keluarga goknyan bang jinolun penyata dan inong raja tua pecik putra batirun nan anak empun si raja bangsa nyan kewatenyan cubang cut bang tua jenolun pegah bang bak Bandung cedera na padum natrik bang gemat kerajaan Lampun watenyan putra batirun bang mulai mengandung anak kedua cuk bang bak watenyan putra mena batirun mulai mengandung inong ampun lang anak kedua pun ube prun dua bulun bebruh padelada umule bulun la utuku baru metiput belun yang keput baru kejut ke manusia belun kelimang tungku kamu lai hawa yang matam inong tulutan bawa ten curbang kamu lai lah ditikawa Guhoiku ala ku ampun watenya la raja nanggo Guhoiku ala putra watenya dituku diku raja watenya guhoi le ampun la lenya putra dalam alam liga cut po marit mula le dua ampun
ampun dengku ampun tulutan haleh pokon kulun tuan ampun lain lagona lain tak lupa ampun di bau royo ora jarang oleh pokon kulunyo ampun lain melagona Dik pelain dek mutuah jika pegah dek kepada kanda ba urayo dek pu yang kalake pu yang ka pegah tinggai bang perintah dek pu yang kahawa ban menang manana gukun wa denan lera hajar jana Kedekim puto Curupa tenang alam dada Tenang tat Alah hati Watenya latinya Tinya puto Guru Dengar lako Menala Pugaba Mana coba Dilun urayo obang mutuah Jino lun pegah kepada kanda lain tak nawa ampun di ba urayo Halai pakon kemuno bang dilun tuan kamu laina ditikawa Di tinggai ka pegah kong kalung kun maka tinggai ka penyata Apa yang keperledek mutuah tinggal ke pegah langsung bang perintah jido ya macam. Laju kun letenyak puto mono uraja nanggo mono ukanda dilun ampun trutan hawalun tuan jino lun penyata dilun ampun cukup kawa ampun ungkut mula beladeng. Hangon ungkut karung ampun belengkap tigo ngoncabi kuala Allah di menyanyan mehut menyanyan yang kawa apa yang kamarit mubalut-balut yang napi kuran kusut bau kenida mudak bunuh kondek yang kapegah sang yang kemah melokonya mida laju le gu hoi wahdenya lera jar nango Agu hele buno le ampun Bandung urung tilingka Hoka kata Perdana Menteri kajak kena dalam tiga bek kamu ayu kajak rejang tehan mujan kenong tempa bagah-bagah kena kajak bejan kupu tempa bertiga Bandung ngondatu panglima mana guhoi watanya leh tilutan laju megang awanya le gedega Bantareto Bandung Bameliga Aku mutahala ban siring karaja Amma batu tengku mutua Pena perintah bak kamu siap tera Apa yang perle ampun muna tilutan Hana kerjang Urayo siap melakamu laksana Perle butuh bude ampun perle tang perang tinggal nak kerjang mak kamu panglima tiap Bandung ampun kamu melangkah tinggal nak perintah ampun kamu tiap segera mana apa nyokon kuyak ketok gendang perang Gedanya Bandung kundang nyokon kuyak buik perkara. Cuma urayo dino lum pegah, Nek dengar beglah, baik salah mana. Nyo awak inang lun nyo sangka mengandung anak kedua. Cuma bak urayo lum bi perintah ke Bandung awakah bersiap ngontegra. Nyo ni dak minta ungkot karung ungkot beladeng belengkap ngon cabih kuala. Dan cukup ngon urang dima. Menyogah metemu bek nan wak hana mejan kenang tempo, hana mejan kenang tempa. Lama tekula raja nang la laju seto awaknya le gebungkah
na ya cho dư la na yang aja cho jangan lo mutajo tajo la dumaru mu batima mutajo tajo omanku tung perintah puta puga bawa tanya bang buto buto Bandung turut perintah raja Bandung budoh bang Bandung bineng naditinan Rejang-rejang bang jak pubut perintah raja na yang tulak jalo la tuku mu baga Gửi lại la bằng bư lưu pa thì đêm là làm la ôn na Buddha ke Bandung la teku awak nyan bono metajo jak memita na yang jati je bang na yang jak mita udeng Peketakun la empun bak fikirlah perintah raja Menanku dia yang kendak tuan kendak harap benar rezeki mudah bang kebit menglakon wang Laki anak agam, laki banyak dalam kandungan Kendak Tuhan bang mudah melagoina Manakah kamu temu bang Bandung yang laki-laki putra Halagu puah cupo laba ilai tanah Oh bangsa itu tulen di ba menikah dendang putra watanyan pitiap di mekerja yang ya cho tekin đừng tu na ya cho mừng đô là đâm cát plò đường ngon ô bang ba budo hana tu rasa đừng nhan bak gu pikir bang ke hawa putra mai puno bang dendang Bandung mekerja na yang putih yang bang na yang tak angkut Ladum di mu popo bang do yang kayo hantam la kayo di kerja menanku teto ati tungku ade babu lemunigo yang hawa putra curupa wajib tak pernah ladum gu ade dapu tungku gepuk kapui na yang jemu lui tungku kae meladi jak mita Kru semangat pertayat Putroi kemal bang bibit cukup Nah yang tengok medek bang di bak adapu kagak cakalan laju bang le putra muda lah hama oi nyubik cukup kemangatan laju gerak balik dikrak gekap bak buduk mangat lah koi nan jan gepre bang gepuduk melaba idangan yang kedumnyan bang kubit pampun lah di tekala oban kamata Bandung makanan di bawah tayan bang di dendang katipu lagona gucok ke Bandung bang buno melagung lebak dapuh Gepuk tiga ngon bu tengku tide melabak meja oleh gepuduk bang oleh gedang goi telutan bang watan goi ke putra muda kena pajo ai nyak putra
nyopat kaluh kamu mede kamu nyopat putra kaluh lah kamu turia aditnya putra wahatnya puku tak ingat bicukuk semangat di putra lah putra muda balagu kalang tengku gule kamata Adik kamu halam kakak watenya nya putra muda nyunyang katimang cukup melalung galak muda muho tak nupakat ja nyu kali halong kalau nyu babu dohan tem raja menjaga aku paju tengku nyu mula makanan mengapung badan di lontuan wae raja tetenge kem di tuku raja oban ge kalam mau ditinya putra nyak pung panyo kita kira ban ge kalon le ampun tilutan nyak putra tenyan cut bang puku tak kira gecok le pinang abang gu boleh bukra le tinya putra pekerta kira gu boleh bu tengku tiga menangan putra tanya na curbang gu paju bu kubit luar biasa di tengku ampun kata kerau gekalang tiap putra gepaju luar biasa pakono tengku inang tuan nyebit aneh kejadian inang luntuan antam leo gepaju kubit luar biasa ditinya putra bang ana genging ngononen anle genging bang le putra muda gepaju tuku kubit laga doyan mengkrote banget senya putra bawaten bang kubit luar biasa icibit lu bang bata bang tabo badan bawaten di putra muda dumnyan merasa la tuku baktinya putra nyabu payo inampun bawaten bang kubit di pupua kaluh pajubu bang tiap putra rah kejaro bang di putra muda leh rah jaro dia putra bang di bawaten budoli rujang bawaten tinya putra bang jata mong lam kama tinggai ku ala ku ampun pahacurula tinggal di sinan pamejai ala hidangan curbang duduk ke raja Hari raja tua pacu puku tak ingat hatika halaka mangat curbang tenang lam dada Katenang tadi ampun telutan di bawah ten lau cubang puku tak kira lama ama badu tuku
apa duduk abah abamu banyak putra tidak langkah kagecok kepa pedapura halaka poporo hatinya putra ada bika puliawan na padut nutre bang di maawatan minong turutan mulai gelombang di tika tamong berenam jubang tanpa menabung nun tujuh kapapo bawa dan di pura muda umumnya alang kandung bang ka 7 bulan buku dakun bang di pura muda guduk salah pitalah kapo apa baten batirun muda di bantu roba putayan krute ma di putra muda gue kempun lara jango gue kebuna laya putra ampun raja ampun dengku ampun lah kau nenggak kena di mana sakit tu bodoh ampun angku tu pegah ampun mutua nenggak kena ampun aja bener be paten hatinya putra udah raja rago curupa buku tak kira hela juli hele guja watenan pun turutan tamu hela udalam watenan paputra muda nyepat di dun wahai adik roh wahai nyak putra wahai adinda puna purle udik mutua jino kapega adik kakun bakanda laju gitu ut waten le putra ampun lah kau ampun aja di dun unoyo ba kamulai hawa melalain con leh mungkin pikir bang mungkin ita dek long siro raja dek long siro raja nangro hai urayo dek kakun puyang kah perle dek mutuah tinggal kapurah jina bakanda insyaallah banyak bida mono ubang tua barangnya cukup susah bang yang luna cukup tak susah bang barang mana mutuki tapi cukup bate ampun dah jut barangnya berkebit benar dek kan kak perang kong kalung kun bakah dek kong kalung kun kepada kata tinggal ke pegah dek pu yang ke perle bek ka pesake ulai ke dek tinggal ke pegah pu yang kawa oban menang kun ma nanya nang roh teut ke bunuh abang le putong muda adilona watat ampun sulutan anak minta keluntuan ampun pula medua melabo ke rumah cukup ke ampun tua dijauhi baba ampun bak kuputuna patah minta ampun nyomentong bulun muaram halau tilutan
pajan ke barangnya numita biasa boh ke rumah ampun ampun yang lecit bulan Ramadan tapi kenang bulan Muharram lagi ampun patku tamita hai tapi ke jangan ngoan yo aneh lagu napat ke mungkin oh ampun nyola tatu mubarang tapi di lontuan oh ampun kubit kuat menyekan karenanya oh ampun pane mungkin lon pegah lon depu barang susah oh ampun nyokon bulan puasa bulan puasa ampun cit mutabu bak gede han payah sakit ule ampun han payah ajak minta tapi bulannya oh ampun bulan mula Muharram Pak taco atanya ampun pat ke mula tamita lah mak ui dik nyanyi cit menyoboh ke rumah biasa dik memang betul lewat bulan Ramadan tapi nyo kenang bulan Muharram di pat ke tamita tapi nyo kamunan adik natu maya dalam kandung kah ngoni din Allah ade jino melabang jak mita budoku alaku ampun panten lun ampun telutan jak aliba bawa tenyan curubang puku tak kira ala juli Hari geja teku ampun di dalam pukan geja ala gelenggang genging barang babudo lahana tapatna guit keno bang guit kudi nyeng kapalipat ke tacok boh ke rumah kahe guit tungku ampun lah raja nanggo duduk tu mago bawa tanya ampun gue balik melaba istana oh bentar itu iba amonigo raja nanggo bang gue putah Bandung datu palima gue gumpoi Bandung bang bena urung dalam menigo Gukun kule raja nanggo nyoti gonyo lun lake tulung bari rumah Menan lu putaho bang uring bandung letrutan gukun kewaten ma bak datu palima pekuntung palima lun nyo melapu kondang hanya yang kamu bang upani mau nyo melayang kagura pakor Jinek pegah uraja nangro jinekun bak kamu wahai uraja kadang uraja bisa melaka mau bantu Nekun bak kamu tungku nuk bi perintah bak kamu dumna menok nyo di puto batirun pit bi di aneh berkonli tu salah mate di lun palima balun perasaan nyo bulan nyo kong kakak tepu wahai panglima nyo bulan Muharram Pak tacok barang yang aneh laguna gelak keboh kuruma o panglima letinya putroh
Hanyo yang kapalo panima pat melata jamita. Menan bak duduk bang awak nyolam kawan mupakat watayan bang pat kedamita tingat ke bak tiro bawa tenyan bang tiro tiro meladenda Kenwa tenya na ujud bang batung kuraja Gekele ba ampun tilutan maahlun tuan Wahai uraja menyonuk patih lun Cinu jamela jumerang Cinu jarjang ampun tidela unang grocina tu bama cina ampun awa lidagang nyan barang-barang ampun pasti di tiana punya lagut katente di kubah nyan menurut lun insyaallah pasti akan nyata sebab burung Cina ampun handi tem rugoh Bedangon urun tanyo ampun bahan lagut dijak tintung dalam kuala tapi urun Cina lah ampun yang ali dagang hampat teh jinik jak kirim ke de pasukan jak pariksa mungkin nadi kubah ampun kadang le awanyan Cina jarujang ampun cila nu iu pariksa laju tu latu pikir watenya waraja jangan go nyabung hebang panjang cita ujah wae panglima Ceketa tahu joja di tide nangro cinanyan berangkat rejang watenyan gekur melaba panglima Omanan nabi lerit wampun terutan Teut kuatnya nama le urung bantelingkat Tiap kamu ja ampun kamu ja mita melatan Izin utilutan ampun badan Jino kamu berangkat tiga Bodoh dia awaknya bang taboh kawan tirang merantam bang watenya awaknya cuma kena berangkat tidak melalu ampun tengkura ampun kena berangkat unang rocina nyalul tut alam tulu padam tanang orang ile abalun pu halupu abe mate nyokan tepita sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh